...e' una discesa da 5 stelle... ...e' un'amministrazione, è un'amministrazione di 5 stelle... ...vai! ...vuuuhuu! ...vuuuh! ...vuuuh! ...vuuuuh! ...vuuuh! Eccoli che casca! 10 aprile 2010 Voi Mauri! Bravissimo! Eccolo! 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 Grande! Cosa per saltare! Condizioni eccezionali! Guardatelo! C'è! Ne vuole sempre di più! De solito mi ha voltato! Bravissimo! Bravo Sara! Bravissimo! Negri danza! Wuuuuh! Grande tala! Yeah! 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 Grande tala! Wuuuuh! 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 Wuuuh! Wuuuh! Wuuuuh! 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 Mamma mia! Che velocità che sprecciato! Guarda che curve! Stada ok? Nicchia! Commento a faldo! Che velocità! Che velocità! Che velocità! Bellissimo!